Hello, chalai tei bayapsong. Lamsogo norokno ani YouTube channel Rang Puisa o. O channel o ang mutual fund, share market no twinai video khlaio. Norok bo mohai topics rokno nainani muchung khe, yakhe ba saimana muchung khe, ani channel no norok subscribe khlainai mano. Tei kwtal video ni notification mana bagwi bell icon no click khlai mano. To chalai tei bayapsong, tini ni video ang nokni bagwi kaisa belai ni nangmani topics no twi kok sanai. Abo hwnkhe chwng chini rang no bo jaga khati khe chano, bo jaga investment khlai khe chano. Abono twi no norok bai thaisa thainai tini kok salainai tako. To video no paithak jora naidi, tang hwnle paithak jora naiya khe kaham khe buji manglak. Norok o video nainai kisa swkle idea mana hwnwi ang kha khlaio. Tang hwnle kaisa kaisa video ang norokni bagwi kwtal kwtal ideas no twiwi phai tongo. To norok bo mohai video no naikha hwnkhe, to norok bo norokni investment skill no twrwk twrwk barirwi mana hwnwi ang kha khlaio tako. To video no paithak jora naidi. Kokhe chwng rang khati tani tamo tamo step naharwi man, bo bahai khe chwng rang khati man, abono twi sana thang khe chwng sai mano je kwbangma borokno chwng bank rogo account khlogo. To account khlok phuru chwng saving account ma khlok tako. To kwbangma borok saving o bo rang dawi tono, rang khatiwi tono. Hwnkhe saving o rang khati khe tamo lab, tamo lab ya, abono twibo chwng swlainai. Abono pore kebo jodi bisi sud mana muchung kha hwnkhe chwng fixed deposit bo khlaio tako. Fixed deposit hwnkha hwnkhe baksa baksa borokni yago rang ek loge kwbangma tong kha hwnkhe bo tamo khlai 1 bosorni bagwi, 2 bosorni bagwi, yakhe ba 5 bosorni bagwi nai tako. Waisa baino fixed deposit khlai rwo. Hwnkhe abo hwnkha hwnkhe saving ni sai kisa sud bisi mano. To abono twibo chwng tini kisa oro sukrubwi salainai, oroni tamo lab, tamo lab ya. Aboni pore tei kaisa tongo mutual fund. To mutual fund sabo da, actually mutual fund song indirectly nini rang no share market o invest khlaio tako. Oro chwng sulai kha hwnkhe tako, saving tai fixed deposit tai chini mutual fund o sukha hwnkhe mutual fund o tei kisa return kaham mano. Bahai khe bomtwi khe oro invest khai ba bwswk jotwi oro return manwi man. To abono twibo chwng oro salainai. To last o hwnkhe tei kaisa kok, abo hwnkhe chwng investing khlai mano share market o. To tabuk saving hindi, fixed deposit hindi, yakhe ba mutual fund hindi, oboni slai share market o rang invest khlaimani tei kisa risky. Aboni bagwi je jaga risk bisi, aro return bo kaham manwi mano, je jaga o risk kom, a jaga o chwng return bo kom no mano tako. Hwnkhe tini ni video o ang saving khlaimani, fixed deposit khlaimani, mutual fund tai share market o invest khlaikha hwnkhe boro bisi rang income khlaiman, boro bisi risk tai bo jaga o chwng chini rang no saving yakhe ba invest khlai khe cha, abono twi chwng details tai sukrubwi salainai tako. To phaidi hwnkhe chwng tak puila o salainai saving account no twi yakhe ba chwng saving khlaimano twi tako. Takhuk tei bukhuk rok, chwng tangwi saving o rang ton. Oboni clear answer khlaina thang khe mohai hwnwi sai mano, jephru phano chwng o rang no karwi mano. Specially chini jephru rang nango, atumsa jekono borokni apod bipod wng mano. To aphuru chwng rang phatsa karina bagwi no saving account o rang tono tako. Aboni bagwi saving account o rang tonwi nwng rang bari manai ba nwng sud kwbang manai amtwi hwnwi kebo jodi asawi rwkha hwnkhe abo actually mane abo hai khe aswk mani chaya kwlaio. Tang hwnmale saving mane saving no, just nwng abo samung nang phuru tisai mano. Mane liquidity bisi tongma bagwi chwng saving o rang ton ta. Hwnkhe baksa baksa mohai bo uansugo je saving o rang tonwi tonkha hwnkhe yearly 3% rok chwng return mano. Mane 1 lakh tonkha hwnkhe nwng per year o 3000 mano. Hwnkhe lab se bwla hai rok hwnwi nai saving o rang dao tako. Phiya ba special oro kaham khe saimana thang hwnkhe kwbangma borok no saimaya na je 3% rang nono return rwphano ba interest tako sud hwnta bono chwng sud rwi rwphano abo kintu nini rang ni value bari actually komi se tong. Tang himale, chini India ni je inflation, chini Kokborok bai sana thang hwnkhe dam morok mani ba kaisa manwi ni dam bari mano chwng morok mano hwn tako, Bangla bai sana thang khe chwng abono mudrasphiti hinwi kok use khaio tako. Mane je manwi taklai nwng 100 taka khe manthogo, a manwi khali kintu 100 taka khe maya phano mano. Kaisa kaisa manwi taklai 100 taka hwnkhe khali 110 taka phano manthango. Tar mane no averagely romkha hwnkhe chini India o tako tabuk prai 6-7% inflation rate cholwi tongo tako. Tar mane nwng bank o saving o tonkha hwnkhe nono 3% bank interest rwi phano nwng oro tai 3% loss wng tong. Tang himale nwng inflation no beat khai maya. Nwng taklai bank o, jekono bank o tako 1 lakh taka rang nwng joma rwi tonkha. Khe khali nwng o rang bwswk mankha phirogwi 1,03,000 taka. Hwnkhe nwng uansugo ang 3000 taka lab mankha hwnwi. Kintu oro kaham khe hisab khlai thang khe nwng nukjago je oro actually 3000 taka nwng lab ya, 3000 taka loss wngwi tongo. Tang himale je manwi taklai nwng 100 khe paio, khali a manwi ni dam wngkha 106 taka. Khe tabuk nwng bank o bwswk phirogwi mankha 103 taka. Hwnkhe nwng aro tei 3 taka to loss wng tongkha bwle na. Hwnkhe amo hai khe nwng long term o jodi bank o tonwi tonkha hwnkhe nini rang ni value bosorer por bosor abo twrwk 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 komite komite nwng nini jeswk rang tono, a rang ni value kintu komwi thango tako. Mane abo jeswk nwng balgwi tondi, aswkno a rang ni value komwi thango. Emne khe o kok kubui je nwng saving o tongo hwnkhe nini rang onek secure tongo, mane risk khubui kom. Emne risk tongo, baksa borok saimanya na bank o rang tonmani bo kintu risk tongo. Tang himale kwbangma bank emon nukjakha je bankrupt wng thangkha, mane bank nosto wng thangkha ba mane pai thangkha, amo hai rok wngkha. Koyek din swkang chwng Yes Bank ni khobor bo khna khna, a bank motamuti prai dongso wng thangkha tako. Kintu paithago sorkar a bank no bachiri rwkha. To aboni bagwi ma sao bank o rang tonmani bo risk kheno. Tang himale bank songni nijini kunu rang kwrwi, nwng je rang joma riya diba, a rang bai borok kintu business thwngo. To aboni bagwino bank bo ekdom safety hinwi maya, tang khe ba kwbangma jagani sai tulanai hisab khlaina khe hwnkhe saving o rang tongmani safety no. To kwbangma borok to haikheno biswas khlaio je ang ani rang no saving o tongkha hwnkhe ba bank o tongkha hwnkhe risk kwrwi, risk oro bo tongo belai kom tako. Aboni bagwino saving o belai kwbang rang tonwi tongmani aboni kunu mane kwrwi, tang himale nwng jeswk rang kwbang tondi, nini valuation rangni aswk kominai. Jeswk nango, mane hothat sa chwng samung nang thang khe apor bipor wngkhe jeswk rang chwng tona nango, aswkno tona nango, bad baki chwng rang oino jaga khlai mano. Bo jaga bo abono twi chwng second step o salainai tako. Phaidi chwng second step o thanglaino, tabuk hwnkhe chwng salainai fixed deposit no twi tako. Omo hwnkhe bank o no chwng fixed deposit khai mano, ba kwbangma jaga no chwng fixed deposit khai mano, specially chwng bank no no buji tako. Fixed deposit mane tamo? Nini yago rang tabuk romdi 100 ni kwbangma tong, romni ang 10 phan hwnkha, 20,000 phan hwnkha, ba 1 lakh phan hwnkha tako. Hwnkhe nini a rang no nwng tabuk 5 bosor ni bagwi hindi ba 3 bosor ni bagwi hindi tako, nwng waisa bai rang dai rinai. Amo hai khe jesa bank o phano nwng fixed deposit rwkha hwnkhe 5 bosor ni pore ba 3 bosor ni pore tako prai 7% rang nono interest rwi rw tako. Hwnkhe moni tamo lab? Lab hwnkhe mo hai nini rang no tai waisa bai bar bar dan nangliya tako nwng. Waisa bai nwng ek loge rang dai rwkha, naising tongdi 3 bosor khe 3 bosor, nini jeswk time tako nwng je mana tongmani 5 bosor ni pore ba 3 bosor ni pore nwng manwi thanai, kunu problems kwrwi. Phiya ba oro rate kisa bisi tongo, oi chini saving ni sai. Abo bwswk 6 theke 7% tako. Hwnkhe ang nono sakano chini India ni je inflation rate, mudrasphiti yakhe ba dam morokmani, abo se prai 6-7% cholwi tongo. Tar mane nwng 5 bosor rang tonmani yagulo je nwng interest mano, abo nwng inflation o beat khai maya. Mane nwng je tini rang romni 1 lakh taka dakha, 5 bosor ni pore nwng rang karikha hwnkhe, jodi 6% ba 7% nwng jodi return mankha hwnkhe tako, mane nwng 35,000 rok mani yano. Jodi chwng 7% nukha hwnkhe. Hwnkhe oro uansuk naikha hwnkhe chwng actually aswk kunu manma klaiya, tang himale inflation rate no chwng mechenwi maya ba beat khai maya bagwi nai 5 bosor pore nwng 35,000 manwi bo nini rangni value kintu already 30-35,000 kwmajak. Hwnkhe nwng actually 1 lakh damani 1 lakh no rang nwng kiphilwi mano, oro kunu lab se kwrwi. Mane ang tamo sa je manwi nwng tabuk paio, 5 bosor pore a manwi ni dam koi gun barino. Hwnkhe a barimani onujai nini rang aswk aswk se tako. Tangkha omo thik je oro bo haino saving hai safe tongo, secure tongo, maximum oro safety man. Takhuk tei bukhukrok tei kaisa chwng rang invest khai mano, abo hwnkhe mutual fund. Mutual fund tamo omono twi ang ani channel o kwbangma video khlaijak tongo, ang aswk kok kolok sana thangya, tangkhe kisa sa kok bai nokno sana thangkha hwnkhe mutual fund kaisa company, company tamo khlai kwbangma borokni rang thumwi borok, mane nini oro kisa bini oro kisa ma khe thumwi kwbangma rang swnamo, a rangno borok share market o invest khaio. Hwnkhe mutual fund chwng kaisa kaham sinai nuknai borokno borok fund manager hwnwi chongwi rwo. O fund manager nwng je rang joma rwglak diba, a rangno kaham khe manage khainai, share market ni kaham stock o borok invest khaio tako. Borok share market no twi saimano tang hwnmale bongni hopung sapung a fund manager ni omono samung je share market o bo stock kaham, bo stock hamya, jeta kaham aro rang dawi nai, jate nwng je rang invest khaimani abono kaham return rwna bagwi borok hopung sapung bongni samung khlaio, borok abono bongni samung ta. Aboni bagwi nwng mutual fund invest khaikha hwnkhe saving hindi, recurring hindi, bank o chwng je khlaimani tako fixed deposit hindi, aboni sai teisa kwbang return mano. Thanai 10-20 bosor o chwng record naikha hwnkhe mutual fund o tako per year 12 ni simi 15%, mane 12 ni simi 15% average borok return rwkha. Jehetu oro return tei kisa kwbang mano, oro risk bo tei kisa tong. Risk management fund manager kaham no khlaio o jaga, to phano jehetu borok share market o invest khlaio, aboni bagwi nai share market sob somoi risky, jodi nwng obo manage khaina rwngya khe. Aboni bagwi aboni saito oro risky no tongo. Tangkhe ba je mutual fund company o nwng rang invest khaikha, a company no chaloknai borok kintu professional, borok kintu sinai nuknai borok. Aboni bagwi nini rang no jeswk mansak borok kaham khe manage khainai, loss thangya twi khlainai, borok invest khaimani bagwi tabuksa jora mutual fund bini investor rokno mane kaham no return rwi man nukjago tako. Aboni bagwi risk tongo. Phiyaba nwng kaham khe bujiwi kaham khe analysis khainai, oro invest khaikha hwnkhe long term ni basis o nwng oro bank tai chini fixed deposit ni sai to nwng oro kaham return manai no manai, fixed deposit ni sai kaham option wngwi mano. Kisisa risk nanai nwng, kintu return kaham no manai tako. To omo wngkha chini third step. To tabuk chwng thanglaino last step tinini, abo wngkha khe share market. Mutual funds o nini rangno no borok indirectly nini bagwi share market o invest khlaio. Share market o nwng direct invest khlaina thangkha khe nwng nijino bo stock o rang danai, bo company o rang danai, boro dakha cha, boro daya kha cha. Abo nwng nijino select khlainai direct chini share market o invest khai mano. Hwnkhe tabuk share market o nwng invest khaikha hwnkhe bwswk jordi return manwi man, bwswk jordi nwng rang ajiwi man. Emno khe takhuk tei bukhukrok ang clear sana muchungo, share market jotoni sai risky option. Kebo bujiwi oro rang invest to khainani chaya no chaya. Phiyaba nwng oro kaham khe analysis khainai swrwngwi yakoi time nawi nwng long term basis o invest khlaikha hwnkhe baki je tinta saving hindi, fixed hindi ba mutual fund hindi aboni sai oro rang jotoni sai kwbang ajiwi mano, or bwswk jotoni kwbang ajiwi mano hwnmale oboni kunu limits kwrwi. Tei o kokma sao je nwng oro kaham khe nijini motwi khe analysis khainai, kaham stock o invest khaima kha hwnkhe bwswk jora twi rang kamai khaiman, aboni kunu limit kwrwi, ba loss thangphuru bo bini kunu limit kwrwi. Nwng rwngya hwnkhe ba bujiya hwnkhe to rang nini asol amount capital kwmana phano tongo. Ba nwng jodi bujinai, long term ni basis o khlai mankha hwnkhe nwng aswk khe wealth create khlai mano je nwng hoito uansuk mani ya ba uansugwi phano manglak. Aboni bagwi nai omo belai no risky option. Aboni bagwi oro swrwngwi jodi invest khaikha hwnkhe rang income khlainani tako oro kunu limit kwrwi tako. To aswk bujina di je oro o tinta ni o charta ni option ni bisingo jotoni risky ba orono jotoni bisi rang income khlainani bo chance tongo tako. To video no ang tei tini lok liya, ang nokno already sajak ani channel o mutual fund tei share market no tei ang video khlaio. To norok omono tei teibo details saimano muchung khe ani channel baksa tongdi. Video no takhuk jora chajak khe like tei share khaidi. Tai comments o norok swidi o charta option ni bisingo norok bobo chajak khukha. Boro norok invest khaikhe chajak, yakhe ba boro norok comfortable. Nokni ichha abo je jaga norok muchungo abono twi norok ano comments khaimano je ang o omtwi haio invest khai muchungo hwnwi tako. Malai phinai tei kaisa mohai video o. To tini bagwi aswkno video no naima bagwi belai no hambai.